Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu syarafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita masuk dalam tazkirah kali ini, yaitu kehidupan ahli sufi. Pertama-tama saya mau katakan tentang kehidupan saya. Alhamdulillah, seperti dikatakan oleh ulama-ulama sufi, ma'rifatullah nih, ataupun ilmu ketuhanan yang termasuk ma'rifatullah adalah pemberian Allah, kurniaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita jemaah bersyukur pada hadrat ilahi kerana diberi ilmu ini kepada kita. Begitu juga saya dengan kalian sama. Saya tidak menuntut ilmu ini, tidak berguru, tidak belajar dari sesiapa pun ini ilmu. Langsung tidak sangka yang saya dapat ini ilmu. Saya mengaji adalah ilmu hukum. Ilmu hukum di England dan di Malaysia. Ilmu hukum. Itu yang saya tuntut, yang saya pelajari dan menjadi jaksa lebih dari 40 tahun. Ilmu yang saya dapat nih, ilmu ketuhanan atau ma'rifatullah, yang kalian pun terima, ini adalah pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kalian dan kepada saya. Justru itu saya langsung tak terfikir ini ilmu saya. Ini ilmu saya mengajar kalian. Langsung tak ada di pikiran. Yang ini ilmu saya punya, saya mengajar. Langsung tak ada. Sampai saat ini pun saya masih merasa seperti kalian, alhamdulillah, saya dapat ilmu ini. Itu disuruh mengajar itu lain kira lah. Tapi alhamdulillah saya dapat ini ilmu. Justru hidup saya damai, aman, tentram, dekat dengan Allah SWT. Dan macam-macam ujian lalui, berpegang teguh pada Allah, selalu NST berada masalah. Dan hidup ni alhamdulillah, syukurlah, aman, tentram. Dan saya benar-benar bersyukur pada hadrat ilahi mendapat ini ilmu. Memang tak ada nilainya, syukur, betul-betul syukur pada ilahi. Dengan ada ini ilmu, hidup saya berubah menjadi tawadu, kuat ibadah, damai, aman, tentram. Tidak lagi mau mencari-cari lagi apa yang lain. Ada ini ilmu, alhamdulillah saya tunjuk diri kepada Allah, syukur. Diberinya saya ilmu ini, seperti kalian juga, kalau kalian rasa apa yang saya rasa, memang kita bersyukur menerima ini. Saya tidak tuntut, tidak belajar dengan sesiapa pun. Ilmu diberi pada saya, kefahaman yang saya dapat, alhamdulillah. Dan saya menyampaikan kepada kalian tugas saya. Terutama ilmu ini mesti simpan di Indonesia, diberi kepada Indonesia. Saya sudah jalankan dan kembangkan juga insyaAllah dalam lagi di dunia internasional. Tapi syukur dengan sebenar-benar syukur kepada Allah SWT mendapat ini ilmu, membuat diri saya aman, tentram dengan Allah SWT. Saya berharap kalian pun begitu juga. Kan? Itu pasal sampai di saat ini pun saya enggak langsung berpikir yang saya ini mempunyai ini ilmu
dan saya naik guru untuk mengajar. Langsung tak ada. Apa? Saya pun terima ilmu seperti kalian. Bukan saya tuntut, tak ada. Bukan ada berguru, enggak ada. Semua Allah ilhamkan sehingga terbuka pintu ma'rifat kepada saya. Selepas itu, saya rasa satu-satu syarat arif billah mesti bertemu dengan Rasulullah SAW. Saya ketemu baginda dan ilmu yang ada pada saya tersusun. Bila ketemu baginda. Bukan baginda mengajar, enggak. Saya sudah ada ini ilmu tahun 78. Saya jumpa baginda tahun 1990. 78 sehingga 1990 saya enggak bisa bicara tentang ilmu ini, tapi saya faham. Selalu membaca dan membuat rujukan. Dan boleh wisata jiwa. Itu tak ada masalah, insyaAllah. 1990 saya ketemu baginda. Ilmu yang ada, yang tidak tersusun, bila bertemu baginda, terus tersusun. Dan saya tak bisa mengajar. Tapi saya katakan lagi sekali, ini pemberian Allah. Seperti kalian, saya juga diberi kurnia ini ilmu, dan cuma saya suruh disampaikan. Saya tidak menuntut atau berguru, melainkan berguru dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu dia. Tapi saya amat syukur, sebenar-benar syukur dalam hidup saya mendapat ini ilmu. Pertukaran amat hebat dalam diri saya bila mendapat ini ilmu. Merasa senang, bahagia, damai dan dapat mendekati Allah Subhanahu Wa Taala dengan zikrullah dan ibadah. Jadi saya pun berharap dan berdoa kalian merasa seindah saya tentang ini ilmu dan benar-benar bersyukur kepada hadrat ilahi. Ini ilmu yang beratus tahun orang mencarinya. Sudah sampai ke tenggara kita ini dan kita sama-sama menikmatinya. Alhamdulillah, syukur kepada Allah. Ilmu yang dianggap sukar, tapi dibuatnya senang bagi siapa juga mau mempelajarinya. Dan banyak kita mempelajari tentang ilmu batin ini. Yang dahulu kita langsung tak ada pengetahuan atau ilmu tentangnya. Alhamdulillah kita bisa Alhamdulillah kita bisa ketemu ini. Syukur kepada Allah. Sekejap ya, saya cari. Jadi saya harap, benar-benar harap kalian rasa seperti saya rasa dan hidup rasa aman damai dengan Allah SWT dan tidak lagi macam dulu mencari-cari arti hidup dan sebagainya. Syukurlah kita bersama mendapat ini ilmu dan seperti saya katakan, saya juga mendapat ini ilmu cuma disuruh sampaikan kepada kalian. Ini bukan ilmu saya berguru dan tidak Allah Ta'ala ajar saya. Ini datang saya tuliskan atau keluarkan di internet, sampaikan kepada kalian. Bukan saya susun. Tapi kebanyakan juga, Ustaz, bagaimana Ustaz mengajar betul susun? Bukan saya susun. Ini tersusun sendiri.
Dia turun begitu, saya sampaikan. Bagi saya seperti kalian, syukur kita dunia. Syukur, benar-benar syukur. Kalau kita wafat pun, kita tewas pun kita, alhamdulillah, kita aman. Hai jiwa-jiwa tentram kembali kepadaku. Mereka puas dan rida kepada aku, rida dan puas kepada mereka. Rasulullah bersabda, tidak seseorang masuk ke syurga dengan amalan mereka, tapi dengan keridaan. Itu. Saya sampaikan rasa sanubari saya kepada kalian, supaya saya harap kalian pun sama dapat menjiwai apa yang saya jiwai, karena saya tahu apa yang saya jiwai. Dengan kalian saya enggak berapa pasti. Pertama, banyak yang mendapat. Kedua, yang rapat dengan saya sedikit. Dan banyak lagi perkara-perkara yang saya kurang pasti kalian dapat rasa macam saya. Tapi saya tahu ada yang sudah. Tapi ada yang tidak nampak ataupun sudah rasa aman, damai kepada Allah. Tidak lagi mencari-cari yang lain. Yang tinggal hanya ibadah. Betul saja. Yang tinggal hanya ibadah. Syukurlah kepada Allah dengan sebenar-benar syukur atas ilmu. Itu saya nak sampaikan, dan harapan saya kalian rasa serta menjiwai bagaimana saya rasakan. Kita dapat nikmat. Jadi ini hari kita menceritakan kehidupan sufi. Inilah kita ahli sufi, kita punya pandangan, fahaman, pengertian tentang kehidupan di dunia ini berbeza dengan ahli syariah. Ahli syariah. Nanti kita boleh lihat sekejap lagi. Kembali pada kehidupan ahli sufi. Pertama-tama kita tahu Allah Tuhan yang Esa. Tuhan yang Esa. Esa berarti tak ada apa berkongsi dengan dia. Dari segi kuasa, kebijaksanaan, kehendak, kebesaran, kemuliaan dan sebagainya. Tak ada boleh berkongsi, walau lebih kecil daripada atom pun enggak bisa mengongsi esanya Allah. Kalau ada yang mengkongsi esanya Allah, Allah tidak esa. Ya? Jadi dia, permulaan dia tunggal. Tunggal dari segi kewujudan, tunggal segala-galanya. Tak ada kongsi dengan sesiapa. Maka kita bertanya kepada siapa? Dia firman kun, kalau dia yang esa. Maka kita sudah tahu, kerana enggak ada siapa, dia berfirman kepada dirinya. Bila dia firman kepada dirinya, jadilah. Pertanyaannya ialah sama ada kesemua diri dia menjadi ciptaan. Ciptaan di sini termasuk wajibul dengan mungkinul. Jadi ciptaan, adakah semua itu menjadi diri dia, semua itu menjadi ciptaan? Maka kita lihat Rasulullah bersabda, tidak seperti bulan purnama di waktu malam yang gelap, bulan purnama. Jadi bila dia firman kun, adakah semua itu menjadi diri dia menjadi ciptaan? Tidak. Di belakang hari kita akan lihat hanya sedikit diri dia seperti bulan purnama. Itu kecil sahaja. Seperti jadi diri dia yang menjadi ciptaan itu hanya seperti bulan purnama, tapi itu kecil. Allah lagi besar, lagi mulia daripada itu. Kita tengok kau kecil boleh tutup dengan tangan kita. Kecil saja. Inilah dia, kecil itu yang maha halus. Allah tu maha besar.
Jadi Rasulullah seperti bulan purnama, itulah yang maha halus. Tapi Allah lebih besar dari itu. Belakang hari kamu akan melihatnya seperti bulan mengambang di waktu malam yang gelap. Kita boleh tutup antara kita, halus. Tapi Allah lebih besar. Jadi yang kita lihat adalah yang maha halus, bukan yang maha besar. Rasulullah berkata di hari kemudian, inilah wajah yang timbul dari firman pun, wajah yang timbul hanya yang maha halus. Seperti kita juga, orang bisa melihat telinga kita, wajah kita, tapi bagian telinga atau bagian muka, bukan seluruh anggota kita. Itu wajah kita. Wajah dia sebelah telinga, wajah sebelah muka, sebelah badan, kaki. Begitu Allah yang halus tu, wajah yang halus itu yang timbul. Tapi Allah lebih besar daripada itu. Jadi kerana daripada wajah itulah kita tahu datangnya ciptaan-ciptaan yang lain. Itulah wajah yang halus. Pasal itu bila kita memandang, di mana kamu memandang, di situ wajah Allah. Ini dia, yang halus. Di sebalik semua itu, wajah yang halus. Wajah yang halus. Yang meliputi. Yang meliputi. Jadi kita tengok ni wajah yang halus. Ya, wajah yang halus. Dan di dalam wajah yang halus ni, timbul ciptaan yang pertama, iaitu ciptaan wajibul wujud, iaitu zat. Dari zat ini timbul ciptaan mungkinul wujud. Ciptaan-ciptaan lain yang dipanggil mungkinul wujud. Jadi kita tengok terzakhirnya zat, terzakhirnya ciptaan, semua itu daripada yang maha halus, yang menjadi batin. Itu kita kata dia yang zakhir dan dia juga yang batin. Ini semua tengok terzakhir, tapi tetap di dalam yang maha halus, tetap di dalam. Karena itu dia mengatakan aku meliputi, sesungguhnya dia meliputi segala sesuatu. Jadi kita tengok ciptaan atau sifat, zat atau hakikat tetap dalam maha halus, tetap dalam maha halus yang menjadi batinnya. Jadi dia merangkumi ataupun meliputi segala sesuatu. Dia meliputi. Kalau tengok lagi gambaran ni, kita tengok kita belahkan dua, halus tu kita belahkan dua, contoh saja. Jadi di dalam yang maha halus tu terdapat lauh mahfuz, dan kita nampak juga zat, dan kita nampak juga tirai nur. Di dalam lauh mahfuz tu, bukan di luar. Sebab dia meliputi. Dia meliputi semua. Dengan kita faham ni sifat, hakikat, makrifat. Bila kita lihat ciptaan, kita dengan pandangan hakikat melihat zat. Dengan pandangan makrifat, kita melihat yang maha halus. Kita sudah makrifatullah. Kita tengok ciptaan, kita sudah kenal dengan pandangan makrifat. Di sebalik itu yang maha halus. Pandangan hakikat di sebalik itu adalah zat. Kita sudah nampak. Itu pasal bukan kau yang membunuh, melimpah Muhammad. Aku yang membunuh, melimpah. Allah berfirman. Kita tengok ni. Kita lihat pada Muhammad dengan pandangan hakikat, zat yang membunuh, zat yang melimpah. Dengan pandangan marifat yang maha halus, yang melimpah dan membunuh. Okay. Jadi kalau kita pandang marifat Allah, maha halus itu sebagian dari Allah. Dia yang membuatnya, bukan yang maha besar, yang maha halus, yang berwajah. Dia yang melimpah dan membuat. Muhammad adalah penzahiran dia, zat pun adalah penzahiran. Okay. Jadi justru kita tahu
kita kebalik semula tengok Muhammad dengan pandangan sifat dan hakikat. Muhammad tidak wujud, yang wujud zat. Pandangan makrifat, zat pun tak wujud, yang wujud makrifat. Itu maha halus. Dengan pandangan makrifat kita lihat segala wujudan itu adalah di sebaliknya maha halus. Lain itu hanya penzahiran. Yang betul, asli yang maha halus. Justru itu kita pandang makrifat, kita nampak yang maha halus. Bagi tengok ciptaan atau Muhammad, kita lihat yang maha halus. Karena itu Imam Ghazali berkata, orang yang mengenal dirinya dan mengenal Tuhannya, dan saya sudah pasti yang mengenal bahawa ia tiada mempunyai wujud bagi dirinya. Tidak wujud. Dan Nabi Isa berkata yang sama juga. Kita lihat Nabi Isa berkata, Tuhan itu wujud dan tanpanya tiada akan kewujudan. Itu keesaan. Dia saja wujud, dia saja esa. Tidak ada berkongsi milik kewujudan dia dengan sesiapa. Itu esa. Dia hidup tanpa dia tiada kehidupan. Itu esa. Tak ada kongsi. Tentu tidak ada bandingan. Itu pasal dia tidak serupa, tidak boleh diumpamakan. Tidak ada permulaan, tidak berakhir, pasal dia yang tunggal. Tidak mempunyai ibu, bapa, anak, adik, beradik. Ini seperti surah Al-Ikhlas. Lam yalid, walam yulad. Tidak melahirkan, tidak dilahirkan. Dia tak ada ibu, bapa, anak, adik, beradik atau teman. Tidak berjasad. Itu pasal kita tak boleh umpamakan dia. Itu pasal kita kata nur Allah, ruh Allah, fahaman Nur Muhammad. Tak boleh, itu sudah umpamakan seperti ciptaan. Allah berruh, Allah bernur. Tak boleh. Pasal apa? Ciptaan berruh, ciptaan bernur. Jadi kalau kita umpamakan Allah bernur dan bercahaya, bernur dan berruh seperti Allah. Seperti manusia. Bagi kaum Kristian, okey. Pasal mereka mengatakan itu Nabi Isa anak Tuhan dan Nabi Isa itu adalah Ruhul Kudus. Jadi itu roh jadi Tuhan. Itu dia bersukalah. Bagi tak boleh. Tak serupa, tidak seumpama. Kalau Allah berroh, maka seperti kita. Atau dia bernur seperti kita. Dan tak boleh seumpama. Jadi kita lihat tu, semua yang kita lihat itu yang zahir, yang adalah dia. Seperti ais yang terapung di lautan. Kita tahu itu ais adalah air. Dan air itu daripada lautan. Jadi ais itu adalah penzahiran air. Dan batinnya adalah air lautan. Dan kalau kita pandang hakikatnya air, pandang ma'rifatnya lautan. Jadi yang zahir, yang batin dia, esa. Esa. Dan sains pun buktikan begitu juga esa. Dia tidak tidak ada tolok bandingnya. Esa. Dia tidak berkongsi kewujudan dengan sesiapa pun. Jadi sains pun mengatakan kalau quantum teori ni, semua yang kita nampak ni adalah satu bayangan. Satu bayangan. Pada kita penzahiran. Pada sains and quantum teori dia panggil hologram of mirage. Mana bayangan. Satu bayangan. Penzahiran tu satu bayangan. Satu rupa yang bayangan tu. Pasal atom itu 99.9% tu kosong. Kosong.
Semua yang kita lihat ni semua tak wujud. Kursi yang kita duduk, komputer, diri kita, not that. Tak wujud. Itu pasal Syekh Abdul Qadir Jalani berkata, kalau kamu masih mendapati diri kamu wujud, hapuskanlah kewujudan kamu. Kan? Itu pasal Syekh Abdul Qadir berkata juga, pada hakikatnya tidak ada pelaku atau penggerak atau mendiamkan kecuali Allah. Itu yang maha halus. Itu kalau kita pandang makrifat. Jadi kita mesti untuk sampai kepada keredaan dan puas kepada Allah, menerima kita tidak wujud. Mesti. Itulah satu ilmu kalau diajar kepada kita, kita tidak akan jahil lagi. Bila kita tidak wujud, berarti Allah itu esa. Bila kita wujud, Allah itu tidak esa. Dan mungkin sebagai ahli sufi, kita mengatakan itu perkara syirik, mengatakan kamu wujud. Sebagai ahli sufi, kalau ahli syariah, dia suka. Dia wujud. Tapi kalau kita ahli sufi, kita tak boleh kata kita wujud. Kita sudah tahu, kita tidak wujud. Jadi tidak boleh aku. Aku tak boleh ada. Aku tak boleh ada. Aku tak boleh. Ini yang jadi masalah di antara syariah dengan kita. Apa hubungan pencipta dan ciptaan? Adakah wujud dia berasingan? Ini yang merumitkan. Merumitkan bagi ahli sufi tak merumitkan. Kita tidak wujud. Ahli syariah dia menyatakan dia wujud. Ini yang merumitkan. Bagi mereka, bukan bagi kita. Dia dengan keras mengatakan dia wujud. Ini masalahnya bagi mereka. Dan mereka punya masalah terbawa kepada kita. Tapi kita tolak. Engkau uruskan masalah engkau. Seperti itu. Mu'tazilah berkata, aku berkuasa, aku wujud dan berkuasa. Jabariyah berkata, aku wujud tak berkuasa. Dan kita tengok Asyariah yang mereka pegang, kadang-kali berkuasa, kadang-kali tidak wujud. Mana-mana bila wujud, dia kata wujud dia sendiri tak boleh settle. Ada fahaman mengatakan berkuasa. Ada fahaman kata tak berkuasa. Ada fahaman berkata kadang-kali berkuasa, kadang-kali tidak. Kerana wujud. Makrifat tidak wujud. Ahli sufi tidak wujud. Tak ada soal kuasa, tak kuasa. Tidak wujud. Sini saja sudah masalah bagi mereka. Apakah lagi masalah-masalah timbul tentang tidak keadilan dan sebagainya. Dia bila ada aku saja, dia tengok masalah ini dia. Kalau ada sesuatu lain daripadanya, maka pada permulaan sudah ada dua wujud, runtuhlah tauhid. Tetap ahli syariah degil, dua wujud. Dan mesti ikut pandangan mazhab, pandangan alim ulama, mesti ikut. Mesti taklid kepada 4 imam punya pandangan. Maka tertutuplah pintu ijtihad, tak boleh berfikir luar daripada kotak 4 ini. Mesti berfikir dalam kotak 4 ini. Dan kotak 4 ini pun imam-imamnya tahun berapa? Takkan sampai sekarang tak ada yang lebih pandai dari Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali. Dan undang-undang, kita tengok undang-undang dunia yang kita negara Islam ikut adalah undang-undang daripada negara-negara barat. Bukan negara Ukrawi. Dunia punya undang-undang adalah dunia bukan daripada Ukrawi. Tapi daripada dunia-dunia di luar
ukrawi, undang-undang yang dipakai dalam dunia. Mereka boleh mendatangkan sesuatu yang baru, yang lebih baik, lebih diterima antara bangsa kepada mereka yang bukan dalam golongan agama. Undang-undang tentang satelit, undang-undang tentang angkasa lepas, undang-undang tentang lautan, undang-undang tentang pollution, undang-undang, macam-macam undang-undang mereka buat. Mereka tidak balik pada hukum lama. Kita dipaksa balik ke hukum lama. Hukum lama yang tidak ada pembaruan. Pembaruannya bid'ah. Dengan itu banyak ikhtilaf, masalah. Jadi ini masalah kita lah. Bila ijtihad tutup dah tak boleh. Itu hari saya katakan kita tengok empat mazhab, yang baik kita boleh terima. Tak baik kita ijtihad. Itu pun ada yang kata ijtihad ada syarat begini. Itu syariah. Ikutlah ulama-ulama itu hukum. Itu syariah. Awak tengok Muad bin Jabal. Rasulullah tanyakan, dan kau ada masalah, apa kau bikin Al-Quran? Rujuk pada Al-Quran. Lepas tu sunnah baginda. Lepas tu ijtihad. Ada syarat-syarat ijtihad situ. Ada syarat-syarat ijtihad situ. Tak ada. Ijtihad terus. Tapi ulama sekarang dah taruh ini syarat, itu syarat, itu syarat. Jadi orang ijtihad bukan mengikut sunnah, mengikut ketetapan ulama. Yang ini dikatakan mukallid. Hari sini kesemua, sama ada yang melaungkan kehapusan taklid ataupun yang mengaku dirinya sebagai bukan seorang mukallid atau yang mengaku mereka mengikut ahli Quran dan ahli sunnah. Ini semua ahli syariah dalam mukallid. Kita ahli sufi bukan mukallid. Kita tak ada ikut ni semua. Mana yang baik kita tengok, kita ikut. Tak ada kita ijtihad. Seperti Muad bin Jabal ijtihad. Kita tak mahu manusia membuat hukum. Jadi kita buat sesuatu mengikut hukum manusia, bukan hukum Allah. Tak mahu. Bila kita wujud aja kita menghukum, itu dia. Apa sahaja yang berlainan dengan kelaziman yang biasa adalah dihukumkan kufur. Tengok, kufur. Nak buat sesuatu kufur. Tak ada dalam kitab, tak ada dalam box atau kitab, kufur. Haram atau makruh. Menggantikan tempat wuduk yang kotor itu dengan paip. Haram. Kerana tidak ikut kitab. Dan tidak ada berkatnya. Membaca buku-buku ilmu bumi, ilmu alam atau falsafah adalah haram. Tengok. Ini adalah susunan ulama. Bukan Al-Quran dan Sunnah. Memakai sepatu adalah bid'ah. Kalau ada anjuran untuk mengadakan perubahan atau perbaikan, diperangi sebelum anjuran itu sempat hidup dan kembang. Kepada penganjurnya dilemparkan zindik. Apa zindik? Orang yang melakukan sesuatu perbuatan bertentangan dengan syariah. Bukan dengan syariah Allah. Syariah, ulama-ulama syariah. Dia tetapkan. Ini dia. Mesti taklid kepada pendapat ulama. Wah, mana mesti ikut. Ini Syafi'i. Ini Hanafi. Ini pandangan ni. Ini pandangan imam ini. Ini pandangan imam ini. Ini pandangan imam ini. Mesti ikut. Sehingga saya dengar satu ustaz dia reject kita punya pendakwa Zakir Naik. Dia kata walaupun orang ni banyak mengislamkan orang lain, tapi dia tak ikut cara ulama berdakwah. Tak boleh terima dia. Astagfirullah. Bagi saya tolak itu ulama, saya pilih Zakir Naik.
Apa macam dia mesti ikut dia punya ulama' punya susunan. Tak ikut tak boleh. Tapi kita tak boleh ikut kamu. Kamu ahli syariah, kamu boleh duduk pintu kamu. Rasulullah SAW berkata, kamu akan ikut umat-umat terdahulu. Sehingga dia masuk lubang biawak, kamu ikut sama. Begitulah Nabi Isa turun memarahi kaum Yahudi. Kamu ikut semua fatwa-fatwa ulama-ulama kamu. Kamu tinggalkan hukum-hukum dalam Taurat. Aku datang bukan nak membuat syariah baru. Aku datang untuk menghidupkan kembali syariah Nabi Musa AS. Begitu juga Mahdi akan turun. Ini semua buku akan dilempar, dia bakar. Dia akan hidupkan balik syariah mengikut Al-Quran. Itu dia. Dan As-Sunnah pun kita dah tahu hadis-hadis Rasulullah. Raja Salman 90% reject dan dikonfirm oleh ulama Azhar. 90% buang. Itu Rasulullah pesan, jangan simpan hadis aku, jangan. Dosa Sina Abu Bakar tak mau simpan. Dan kita belajar hadis, kita tahu ada orang memalsukan hadis sampai beribu. Bila bertaubat, tanya dia mana hadis yang kau palsukan, dia tak ingat. Kan? Jadi mesti taklid kepada pendapat ulama. Kenapa pula? Kan? Jadi kita ada masalah bila kita ada kasus atau kes penceraian di Tenggara ini, di mana suami ini dan isteri ini berkawan dengan kawan-kawan Hanafi. Maka selepas dia lafaz cerai, malam itu dia bersatu dengan isteri dia. Lepas itu mereka berbalik semula sebagai suami isteri. Dari pandangan Hanafi sudah sah. Selepas berapa anak, kembali kepada mahkamah syariah untuk bercerai, timbul soalan, rujuk dahulu dengan bercium itu ada kesah. Syafi'i tak nak terima. Hanafi cakap boleh. Bila Syafi'i tak nak terima, itu 4 anak yang lahir anak haram. Itu dia masalah. Sesama sendiri tak betul. Mereka ini ikut hukum manusia. Hukum manusia. Mesti ikut taklid pada pendapat ulama. Neraka. Apapun neraka. Ada Tuhan dah masukkan orang dalam neraka sekarang? Sudah ada? Belum ada. Kamu menjerit neraka orang barat, sudah kata Tuhan zalim. Tuhan suka menyeksa. Tuhan penjenayah. Kenapa jadikan kami nak masukkan dalam neraka? Kau maha besar. Kita paling kecil, sekecil-kecil makhluk. Engkau nak buli. Engkau nak hentam. Engkau nak lanyak dalam neraka. Dan kami berdosa berapa tahun. Kau siksa dalam neraka. Kekal. Mana keadilan? Tapi ini dia mereka ni. Ulama. Neraka. Jadi Allah. Diorang maki hamun Allah. Negara barat. Maki hamun. Sudah datang di sini dah. Start lah. Saya dah dengar 2 kali dah perkara ini. Orang-orang kita mulai timbulkan. Dan ulama syariah tak mau menjawab. Ketidakkeadilan Tuhan. Kenapa Tuhan suka menyeksa dan sebagainya. Tapi kamu yang mulai neraka. Jadi kamu tak mengagungkan Allah. Tidak menghormati Allah. Allah tidak pernah sampai sekarang masukkan orang dalam neraka. Dan dalam Al-Quran ada berkata ayat-ayat ini menakutkan mereka. Menggertakkan mereka. Tapi kamu lari seluruh dunia berkata Allah akan masukkan dalam neraka. Jadi Allah punya nama jadi busuk. Dan satu pendakwah Kristian, Father, cakap dengan saya, kalau Tuhan kau dengan Tuhan aku sama, mana di Al-Quran dan di Taurat, di Injil sama,
Maka best of luck to you. Kami pergunakan neraka-neraka dan orang membenci dengan Tuhan dan tinggalkan agama. Ini dia. Pasal kita ingat kita wujud, kita menghukum. Kita susunkan hukum. Orang tak ikut hukum kita, kita cakap, neraka. Hukum semua hukum kita. Sepatutnya kita kata, kalau ini salah, terpulang bagi Allah. Dia yang menentukan. Pasal kita tengok 100 orang bunuh orang pun masuk syurga. 100 orang dibunuh. Bukan saja dosa pada manusia, dosa pada Allah, dosa manusia. Masuk syurga. Kalau kan syariah, dosa bermanusia tak boleh. Berzina, pelacur berzina, pelacur tua, beratus kali berzina. Diampunkan dosanya. Dosa pada manusia, isteri orang dia berzina dengan suami orang, pun diampunkan. Tapi kita neraka. Buang air tak betul. Apa tak betul sikit, tak betul situ sikit. Neraka. Asyik neraka je. Tapi Allah mempunyai rahmat yang mendahului keburkaan. Rahmat dia mendahului keburkaan dia. 99 kasih sayang dia menunggu kita. Rasulullah berkata orang kafir tidak putus asa bila tahu tentang 99 kasih sayang dia menunggu kita. Tapi kita neraka. Jadi kita yang nak berdakwah di arena antarabangsa menjadi kemuskilan besar ini. Sampai kita katakan itu pandangan ulama syariah. Kita ahli sufi lain. Baru orang boleh terima. Kan? Itu pasal kita tahu Profesor Jeffrey Long cakap, aku masuk Islam, aku ingat dalam 2-3 hari aku akan tinggalkan Islam kalau aku nak ikut fahaman ni ulama-ulama. Kan? Pasal dia dah kaji tentang Islam, dia masuk Islam. Dia masuk Islam, dia beritahu hukum dia fed up. Dia kata, kalau aku tidak tahu tentang Islam, aku sudah keluar daripada Islam. Ini dia. Orang bukan berdakwah awaluddin ma'rifatullah. Orang berdakwah tentang mazhab masing-masing. Masing-masing. Yang bertelagah sesama sendiri jadi khilafiyah. Begitu haram. Asyik haram, apa pun haram. Tadi tengok deh, nak tukar paip untuk angkat wuduk haram. Saya ingat nak tukar paip koper jadi tak karat kat masjid haram. Ini semua menyusahkan orang. Kan? Itu pasal insya-Allah Mahdi datang habis buku-buku ni buang. Buku-buku ulama menyusahkan umat. Kan? Tengok ni, tidak sah. Ada salat begini, tidak sah. Salat begitu, tidak sah. Air wuduk begini, tidak sah. Angkat wuduk begitu, tidak sah. Dia yang menghukumkan tidak sah. Dan orang berkata tidak sah mengikut hukuman manusia. Hukuman manusia. Kalau kita cakap, tak berapa baguslah buat begitu. Sah tak sah Allah punya hal lah. Bukan kita. Itu dia. Itu kaum sufi. Kita jangan menghukum. Kita boleh kata air dalam gelas tu separuh penuh. Kita boleh berkata air dalam gelas tu separuh kosong. Orang Kristian tu pusing dakwah dia. Sekarang asyik God love you aja. Tak ada cerita neraka. Mana ada? Tengok sekarang. Sampai kaum Pondan pun banci mereka kata God love you. Tengah bercium lelaki dengan lelaki, belakang gambar Jesus, God love you. Tengok. Sampai begitu sudah berubah. Sehingga padri besar mereka, Pope Francis, berkata tidak ada neraka. Tidak ada neraka. Pasal apa? Ditomahkan Allah SWT.
Tuhan yang suka menyeksa. Dosa 20-30 tahun, seksa dalam neraka kekal, bakar hidup selama-lamanya. Mana ada imbalan? Tak ada imbalan di antara dosa yang 10 tahun dengan seksa kekal abadi. So timbulkan ini. Kan? Itu yang membingungkan. Sehingga Jeffrey Long cakap, aku kalau tak baca Islam, aku dah tinggalkan. Fahamkan menetap hukum itu hanyalah hak Allah. Dia yang menerangkan yang sebenarnya dan dia yang memberi keputusan yang sebaliknya, yang paling baiknya. Dan telah diberi keputusan di antara mereka dengan adil, sedang mereka tidak dianiaya. Dan tengok ni, bagaimana kamu memikirkan, bagaimana kamu menetapkan. Celakalah kamu kan. Ingat, bagaimana kamu menetapkan, celakalah kamu. Bagaimana dia menetapkan. Jadi bila kita wujud, lagi kita berkuasa. Alamak. Kita menetapkan hukum. Jadi orang ikut hukum kita. Bukan hukum Allah, hukum kita. Kita punya pendapat, kita pandangan, ini hukum haram, ini hukum neraka, ini hukum. Kita punya hukum. Manusia punya hukum. Inilah ahli syariah. Bukan ahli sufi. Ahli sufi, masa dia penuh dengan ibadah kepada Allah. Tidak bermain dengan ini semua. Kan? Lepas ahli sufi hanya satu perkara yang dia belajar. Ilmu ketuhanan. Tak ada yang lain yang membingungkan. Jadi kita wujud tu kita menghukum. Bukan menghebat aku. Bukan Allah, aku. Menghukum orang. Menghukum. Dan suka pula. Pegang jawatan tinggi. Dalam jabatan agama, menghukum. Hukum orang itu sama satu grup, menghukum. Keluarkan fatwa, menghukum, bukan main bagus. Kan? Jadi dia hukum ikut pandangan dia. Ikut susunan tulisan dia atau hukuman dia yang menghukum, mengikut tulisan dia atau ulama-ulama sealiran dengan dia. Menghukum. Kan? Tapi kamu tidak boleh menghukum kami ahli sufi. Kita bukan ahli syariah. Kan? Kamu tidak faham kami. Tapi kami lihat dunia kamu huru-hara. Itulah sebab kamu akan ikut masyarakat lama. Tapak demi tapak. Mereka masuk ke dalam lubang biawak kamu ikut. Habis. Pasal Nabi Isa turun kepada Bani Israel. Aku datang kerana kau sudah menukarkan hukum-hukum Allah dengan fatwa-fatwa ulama-ulama kamu. Aku datang untuk mengembalikan syariah Musa AS bersandarkan Taurat. Bukan bersandarkan kitab-kitab Allah. Kerana itu juga kita tengok mazhab Maliki, terutama Salafi dan juga Salafi di sinilah, di sana saya dah lupa apa nama. Dia orang tidak boleh terima pandangan ulama. Mereka menyatakan sesat. Sesat. Orang tak nak pegang. Orang pegang Quran dan Sunnah. Lain tak nak. Tak ada tahlil, tak ada talqin, tak ada apa. Tolak. Tapi dia dalam jamaah, ahli sunnah wal jamaah, mereka tolak. Dan mereka kata mazhab-mazhab yang mengikut ni semua, ini bid'ah ni adalah sesat. Dan mereka menghukum
mati, pancung leher. Bila mereka tangkap mereka ini semasa mereka menjadi ISIS dalam ISIS di Middle East, di Timur Tengah. Pancung leher. Mereka dia mazhab Syafi'i, Hanafi, Ambali, mereka sesat, ikut bid'ah, sembelih mereka. Kita ini kitab Nawawi, kitab ini, kitab itu, ini dia. Kan? Dan bila kita wujud, kita bertanya, kenapa aku miskin, kenapa aku buta, kenapa aku malang, kenapa aku sakit, kenapa, apa kita wujud, kenapa aku hilang milikku, kenapa. Dan Nabi Isa kata, kenapa itulah pintu neraka. Kan? Tengok saya lagu ini. Tengok tu, aku tidak minta lahir di dunia. Tidak aku duga cacat begini. Kenapa? Bila kita wujud, kenapa? Dan kita tanya aku, alim ulama, kenapa anak aku murtad? Kenapa anak aku murtad tapi aku alim ulama? Kan? Aku imam masjid tapi anak perempuan aku jadi tak betul, pergi disko, pergi situ, pergi sini. Aku ulama terkenal, anak aku penagih dadah. Kenapa begini? Kenapa? Allah tidak ditanya atas perbuatannya. Ingatlah, menciptakan dan memerintah hanyalah hak Allah. Patuhlah kepada Allah dan abdikan diri kepada Dia. Selagi kita ingat kita wujud, susah nak abdilah. Banyak bertanya. Aku semaya, saya ini pernah saya dengar. Datang pada, kenapa saya tiap-tiap malam saya sembahyang, puasa? Kenapa anak saya bunuh diri? Kenapa? Tanya saya lah. Saya buat tak tahu. Kenapa? Bila kita wujud, masalah kenapa timbul? Kenapa? Juga milik kita sudah wujud, ada milik kemuliaan, hormat. Orang tidak menghormat kita, tidak mulia, kita jadi marah. Orang ambil barang kita jadi marah dan sebagainya. Kita tengok di sini. Danny berkata, esok kita beli kebun, kita petik semua. Apa hasil yang kita sudah tanam, kita petik besok. Dia tidak cakap insya-Allah. Dia ingat dia punya. Kalau Allah turunkan belalang, habis kan? Itu dah milik kita boleh besok ambil, habis. Kita tengok juga berkuasa, kan? Wah, si Karun, aku dengan kuasa aku, ilmu aku, kepandaian aku dapat harta kekayaan yang begini banyak. Wah, kali Allah benamkan. Ini dia, anak Karun. Nah, itu dia Allah tanamkan dia punya harta semua. Lepas bila kita jumpa harta di dalam tanah, kita harta Karun. Gitu lah. Bila kita wujud, I see. Kan macam-macam masalah. Itu pasal Ahmad Rifai berkata, kalau Allah mengajar kita satu ilmu, kita tentu tidak jahil. Itulah saya katakan, kita tidak wujud. Bila kita tidak wujud, tak ada aku, tak ada kita nak melawan dia. Esa dia terpelihara. Bila kita kata aku aja, kita dapat kongsi keesaan dia. Dan timbullah pertanyaan dan sebagainya. Okey. Jadi bila kita sudah faham kita tidak wujud, keakuan dah tak ada, maka kita kata inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tapi buatlah apa kau sukalah, kita daripada engkau, kita kembali kepada engkau, kau buatlah apa yang kau suka, apa yang kau izinkan.
kau buat. Karena kita terima, dia boleh menetapkan semua yang dia punya. Kan dia boleh tetapkan. Ya Allah menentukan kadar dan masa bagi berlaku tiap-tiap sesuatu. Okey, tak ada problem. Pasal dia punya hak. Tak ada satu pun kita punya. Tak ada satu. Semua hak dia. Dia punya sukalah. Kalau orang beri kita pinjam basikal, dia kata, awak boleh pakai setahun. Okey. 20 tahun. Okey. 1 hari. Okey. Kerana basikal dia punya. Bukan kita punya. Begitu Allah, ini semua dia punya. Dia kata kau hidup 20 tahun, okey. 10 tahun, okey. Pasal apa? Dia punya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dia punya. Kita tak wujud. Tak ada kepunyaan, tak ada milik. Untuk tiap-tiap berita ada waktu terjadinya. Dan kelak kamu akan mengetahui. Kita akan tahu. Kan? Segala telah ditentukan olehnya, apa yang didahulukannya tidak ada dikemudiankan, dan apa yang telah dikemudiankan tidak dapat didahulu. Tak ada yang boleh ubah, sudah ditetapkan. Apa nak buat, terimalah. Itu dia reda. Hidup kita ni, perasaan hidup kita sekarang ini adalah mengikut Lauh Mahfuz. Semua dah dituliskan. Semua kita bergerak geri fikiran, semua perbuatan sudah dituliskan. Tak boleh lari. Dialah menciptakan tiap-tiap sesuatu, lalu menentukan keadaan makhluk-makhluk dan ketentuan takdir yang sempurna. Tak ada perubahan. Awak jadi Melayu sampai mati Melayu. Awak jadi Indonesian sampai mati Indonesian. Awak jadi Malaysian sampai mati Malaysian. Tak boleh ubah. Melainkan perubahan itu sudah ada di dalam Lauh Mahfuz. Miskin jadi kaya. Hodoh jadi cantik dengan artificial plastik surgery. Cantik kan? Kurus jadi gemuk. Gemuk jadi kurus. Tertulis itu terjadi. Tidak akan berubah. Kalau tak ada dalam Lauh Mahfuz tertulis, tak akan terjadi. Kereta tidak akan berjalan kalau tak ada jalan raya. Jalan raya itulah Lauh Mahfuz. Kereta itulah hidup kita. Kan? Fahamkan ini. Kan? Dan semua yang akan berlaku sudah dia tuliskan di dalam Lauh Mahfuz. Satu pun tidak terlepas. Yang kita akan buat, yang kita buat dan kita tidak buat, semua dah tulis. Apa yang awak buat sekarang? Saya awak dengar, tengah mendengar tazkirah ini. Ini ada dalam Lauh Mahfuz. Saya di Jerman ini. Sudah tertulis di Lauh Mahfuz. Jadi kita boleh terima. Yang hidup kita ini adalah mengikut Lauh Mahfuz. Semua. Daripada pagi awak bangun tidur sampai sekarang semua mengikut Lauh Mahfuz. Tak ada satu pun kami alpakan dalam kitab ini. Tak ada satu. Walau kecil atau lebih besar, semua dah tertulis. Tiada sesuatu yang gaib di langit dan bumi. Semua dah dituliskan. Begitu Allah Maha Bijaksana. Dan tentunya bila semua dah tertulis, rencananya teguh. Tidak akan ada perubahan. Dan ketetapannya pasti berlaku. Maka perlulah engkau ketahui. Kalau sesuatu berlaku, engkau tak boleh elakkan. Dan sesuatu yang tak berlaku, engkau tak boleh lakukan. Kalau engkau berkeyakinan seperti selain daripada ini, pasti kau masuk neraka. Itu Rasulullah berkata, tak boleh ubah. Semua dah ditetapkan dalam Alkitab. Dan segala sesuatu kami kumpulkan dalam Alkitab induk. Kitab induk ni kita boleh berkata pelan induk. Atau kitab induk atau pelan induk yang nyata Lauh Mahfuz. Tengok ni, kitab. Dia pakai kitab.
kitab Lauh Mahfuz. Dan tengok, kami akan gulung langit supaya gulungan lembaran-lembaran kertas. Tengok tu. Lauh Mahfuz ni seperti kitab, seperti lembaran kertas. Dan tengok ni. Dan pada hari kiamat dan langit digulung seperti lembaran, digulung. Apabila matahari digulung, kamu melihat ahli neraka itu banyaknya perempuan di dalamnya, kan? Ya, tengok. Jadi yang Rasulullah lihat ni ahli neraka, perempuan yang banyak dalam neraka ni adalah satu gambaran. Ini belum berlaku, belum ada kiamat, belum ada hisab, belum diadakan dimasukkan syurga, belum. Bagaimana, apa yang Rasulullah lihat ni? Kalau neraka belum ada, syurga belum ada, apa yang Rasulullah gambaran seperti ini? Gambar kiamat. Seperti ini gambar neraka, gambaran. Itu pasal mengikut kuantum fizik, kita ni adalah satu bayangan atau penzahiran atau gambaran, tapi gambaran 2 dimensi, bukan 3 dimensi. Apa maksud dia? Lauh Mahfuz tu, kalau dia 3 dimensi, dia tak melekat pada yang maha halus. Dia tak melekat, bebas. Tapi kita melekat, pasal kita melekat kepada Lauh Mahfuz. Dan itu 2 dimensi melekat. Di sini kita tengok. Dia kata, ini 2 dimensi, semua ni melekat dan berinteraksi seperti ada sesuatu kuasa di belakangnya. Jadi gambaran itu berinteraksi seperti ada sesuatu kuasa metrik. Di belakang itu kuasa main metrik. Tentu ada, pasal di sebalik ini adalah zat. Wajibul wujud. Zat. Di sebalik gambaran itu adalah zat. Jadi fahamkan ya. Jadi kita tengok kitab itu adalah satu gambaran. Dan kita tengok kitab kehidupan kita. Dan setiap seorang manusia, kami kalungkan bahagian nasibnya di lehernya, dan pada hari kiamat kelak kami akan keluar kepadanya kitab suratan amalnya yang akan didapati terbuka. Ini dia. Bagi kita ahli sufi, kita terima bila kita masuk ke dunia, jiwa kita masuk ke jasad bayi itu, sudah ada kalungan kitab kita atau takdir kita, sudah ada di leher kita, ibarat dikalungkan di leher kita. Dan kita akan hidup mengikut kitab ini, kan, sehingga hari kebangkitan. Dan kitab ini akan keluar di hari kemudian bila kita dibangkitkan di hari kebangkitan di Yaumul Mahsyar. Kitab ini akan ditunjukkan kepada kita apa yang kita sudah buat. Pasal kita mesti buat mengikut kitab ini, seperti firman ini. Kamu akan tinggal menurut yang terkandung dalam kitab Allah sampai hari kebangkitan. Ya. Jadi Allah sudah cipta dengan ketentuan takdir yang sempurna, kita akan ikut kitab ini sehingga hari kebangkitan. Dengan lain perkataan, kamu adalah dalam takdir atau kadar Allah semata-mata. Kamu dalam lautan takdir Allah, dan ombak takdir itu melambung-lambungkan kamu ke sana sini. Tidak ada pilihan. Kita ikut takdir apa yang awak alami ini. Seperti ombak. Ombak takdir, susah, sakit, pening, sebagainya. Ini ombak takdir. Seperti ombak dipukul ke sana. Kita kena ikut. Pasal kita hanyalah gambaran
yang mengikut apa yang digambarkan. Tak boleh lari. Dan justru kita mesti beriman pada buruk dan baiknya takdir. Apa yang datang, baik atau buruk, kita tahu daripada ilahi. Kita tahu sudah tertulis dalam Lauh Mahfuz. Tak boleh kita cakap yang baik daripada Allah, yang jahat daripada kita. Apa? Kita Tuhan jahat ke? Allah Tuhan baik ke? Apa kita berkuasa buat jahat ke? Kita wujud ke? Itu dia. Baik dan buruk datang dari Allah. Allah yang berfirman, aku mengilhamkan kefasikan, aku mengilhamkan ketakwaan. Macam mana itu? Tak boleh lari, kan? Seandainya seorang itu bersedekah emas segunung Uhud, Allah tidak akan terima selagi kau tidak menerima takdir. Segala yang berlaku dan terjadilah dengan kehendak Allah, dan dialah membuat dan merancangkan segala-galanya. Dari mula kun, dia punya plan induk 12 bilion tahun, 6 masa sudah siap. Kita hanya perlu berlakon mengikut plan induknya. Semua terletak pada tangan Allah semata-mata. Daripada itu datangnya buruk dan baik, Dia yang menentukan segala-galanya dari awal. Kita ikut saja, tak boleh lari. Itu Rasulullah cakap, bila sesuatu musibah berlaku, katakan sudah ditakdirkan Allah. Jangan kita cari alasan. Itu akan menjemput syaitan menggoda kita. Jangan. Bila terjatuh kita punya pinggan, kita kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ataupun kita kata Allah sudah takdirkan. Kalau anak tersilap melanggar basikalnya, sepedanya kepada kereta baru, kita sudah kemik, kita kata Allah sudah takdirkan. Kalau kita tidak berkata gitu, kita jadi marah, kita pukul anak kita sehingga cedera. Kita cedera tak apa, boleh kita repair. Anak cedera, kaki patah ke apa ke, tangan patah, sudah tak sama lagi. Atau terbunuh, marah ketuk kepala dia terbunuh, lagi tak boleh digantikan. Itu pasal Nabi Adam berkata pada Nabi Musa, kau jangan salahkan aku makan buah holdi itu. Kerana sebelum aku makan dah dituliskan 40 tahun sebelum itu. Bila aku dijadikan, aku akan makan buah itu. Jadi bila aku dijadikan, aku makan buah ini mengikut sudah dituliskan. Jelas Nabi Adam punya penerangan. Kita tak ada pilihan. Syekh Abdul Qadir berkata, apa dah dituliskan seperti Nabi Adam, kita ikut. Jadi hidup kita, baik, buruk, semua dah dituliskan. Sedih ke, parah ke, jatuh cinta ke, putus cinta ke, hilang orang yang disayang ke, semua dah dituliskan. Kan? Tapi kalau kita tahu kita tidak wujud, kita tidak akan bergaduh dengan Allah. Kerana kalau Allah dah tetapkan, walaupun kita duduk di rumah, kita akan keluar dan terbunuh di tempat yang sudah dikhususkan kita akan mati. Kan? Itu pasal Profesor Stephen Hawking berkata, kebebasan memilih hanyalah satu khayalan. Hidup kita terikat dengan peraturan-peraturan yang sedia ada. Kebebasan memilih hanyalah satu khayalan. Free will is just an illusion. Kan? Jadi hidup kita ni seperti dalam buku komik. Semua dah dituliskan. Apa kita cakap, gerak kiri kita, semua dah dituliskan. Sinarionya pun dah dituliskan. Tidak boleh kita ubah. Kan? Justru itu, Allah kata, plan induk aku tidak akan berubah. Ini dia. Ketetapan semua dah ditulis. Satu pun dia tak lupakan. Pelan induk ni seperti komik ni, apa yang dilukiskan kita ikutlah. Tak ada pilihan. Syekh Abdul Qadir berkata. Jadi apa nak buat? Penyerahan lah tinggal.
Terus dia suruh Rasulullah, hai Muhammad, nak langkah pertama-tama menyerah diri. Orang yang pertama. Kemudian jika mereka berdebat, maka katakanlah aku menyerah diri kepada Allah dan juga orang-orang mengikut. Kita pun mesti menyerah. Sebab kita dah tahu. Kita ahli sufi, kita sudah tahu kita tidak wujud. Apa nak lawan apa? Kita tak wujud. Dan saksikanlah bahawa kami ini sahabat-sahabat menyerah diri. Dan Allah berkata kepada orang beriman, sungguhnya tunjuk Allah itulah tunjuk yang benar, dan dia suruh kita menyerah diri. Ibrahim bukanlah seorang Yahudi, bukan Nasrani, tapi orang yang lurus lagi berserah diri. Dan tengok ni, semua di langit dan di bumi menyerah diri. Tengok, kita nak lawan aku wujud. Lawan. Pasal aku wujud. Kalau kau tengok gini, langit dan bumi pun lebih pandai daripada kita. Kan? Dia terima. Kita wujud. Wah, soal Allah macam-macam. Tapi bagi orang dah tahu, dia senyum. Dia tengok siapa yang bergurau. Dan siapakah yang lebih baik agama daripada orang yang ikhlas menyerahkan dirinya kepada Allah sedang dia mengerjakan kebaikan. Kita dah tahu. Hidup macam biasalah. Kan? Inilah Islam. Jika kamu hendak peringkat ni, pakailah Islam. Dan kemudian menyerah terus kepada takdir Allah. Jadi bila kita dah menyerah, berarti kita redah. Itu yang kita dalam salat. Bismillah. Inna salati wa nusuki wa mayyahawati lillah rabbil alamin. Ibadah, semayangku, ibadahku, hidupku, matiku. Hanya untuk Allah, Tuhan semesta alam. Tidak ada sekutu bagi itu. Menyerah. Dalam salat kita nyatakan. Dan dalam hidup kita praktiskan. Tidak sama orang yang mengikuti keredaan Allah dengan orang yang membawa kemurkaan, dia tidak sama. Maka Syekh Abdul Qadir berkata, hakikatnya kesentosaan dan kebahagiaan pada terletak dalam perhubungan yang langsung dengan Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Hendaklah kita tawakal bulat kepadanya dan sentiasa redah dengannya. Itulah bila kita sudah, seperti saya katakan awal tadi, bila kita sudah, dengan dia sudah aman damai. Saya syukurlah dapat ini ilmu. Tawadu seterasa aman damai. Dan alhamdulillah, itulah saya jiwa yang tenang kembali kepada Tuhanmu dengan hati yang puas lagi ridai. Maka masuklah ke dalam jamaah hamba-hambaku dan masuklah ke dalam syurgaku. Dia rasa aman. Itu anak saya yang sulung bertanya, Bapak, macam mana Bapak boleh tak stres? Bapak selalu tenang, tidak stres. Dia mau tahu, saya kata selalu zikrullah, ingat Allah, dan kita faham ini ilmu dengan sebenar-benarnya. Karena tidak seorang itu masuk ke syurga dengan amalannya, tetapi dengan keridaan Allah Subhanahu wa taala. Inilah balasan syurga, kekal selama-lama. Mereka Allah ridah terhadap mereka, mereka ridah terhadap Allah Subhanahu wa taala. Itu dia, Allah ridah terhadap mereka, mereka berasa puas terhadapnya. Mereka adalah golongan Allah. Ketahuilah golongan Allah itulah golongan yang beruntung. Pasal Rasulullah cerita orang yang bunuh 100 orang mau bertobat. Karena dia mau bertobat, dia meninggal dunia. Maka karena itu si Allah rida. Bukan amalan dia bunuh 100 orang. Tapi dia mau taubat, itu Allah rida. Dan syurga baginya. Seperti juga seorang pelacur yang sanggup mengambil air, memberi anjing, seekor anjing yang haus nak meninggal, diberi minum, Allah ampunkan segala dosanya. Jadi bila kita dah tahu gini, menyerah dan diam. Mereka tahu bahawa keselamatan terletak dalam diam dan berkhalwat mana? Sentiasa zikrullah. Sesungguh hikmat pada Allah kalau 10, 9 itu diam. Hendaklah kamu sopan santun, diam dan jangan banyak bercakap, bersabar, berserah dengan sukarela
kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tu Pak Pandai cakap, ada mata pandang, ada telinga dengar, ada mulut diam. Buatlah tak tahu, tepuklah tanganmu. Luncai berkata, biarkan si luncai terjun dengan lampu-lampunya. Jawapannya, biarkan. Jadi Rasulullah sudah tahu ini hidup macam biasa. Jangan fikir banyak, pergi kerja, balik kerja, cari nafkah untuk isteri, jaga anak baik-baik semua kan. Hidup macam biasa. So dituliskan, kita paksa ikut. Tak boleh lari. Tengok, ini orang pegang, aku tak percaya pada takdir. Tengok, anak itik tanya bapa dia, ayah, apa orang tu sedang buat dah? Dia pegang poster dia, aku tak percaya. Apa ni? Bapa itik dia, itulah yang dinamakan takdir anakku. Jadi pegang poster tu sudah takdir bagi dia. Jangan cakap dia tak percaya, pegang tu pun sudah takdir. Itu pasal hidup macam biasa. Jangan pasrah. Hidup seperti biasalah. Pergi kerja, balik kerja, mandi apa semua macam biasa. Jangan kita fikirkan, kita sudah tahu semua ini mengikut takdir, kan? Jadi semuanya akan dipermudahkan untuk yang mana telah ditentukan untuknya. Mesti buat punya, kan? Tak ada seorang yang dapat merubahkan kalimat Allah. Orang itu akan memperoleh bahagian telah ditentukan untuknya dalam kitab. Ini yang tadi saya cakap, kita tak boleh ubah takdir. Kalau kita boleh ubah, kau pasti masuk neraka, kan? Jadi ada kesama orang-orang yang mengetahui dengan orang yang tidak mengetahui. Bagi kita ni, sufi sudah tahu ni, mau banyak diam. Akhir sekali, orang yang berilmu lebih berat daripada syaitan, daripada 1000 orang abid. Saya berhenti di sini, balik kepada Bayu. Terima kasih. Bayu, Ustaz dah habis dah? Oh, sudah. Masih Ustaz? Tak dengar apa-apa. Dah habis dah. Oh, dah habis. Ya, alhamdulillah. Ya. Dilanjut pertanyaan Ustaz? Ya. Oke. Baik, alhamdulillah sahabat semuanya, baru saja kita sudah simak tentang kehidupan sufi. Oke, seperti biasa kita lanjut dengan pertanyaan. Silakan sahabat yang akan bertanya, seperti biasa bisa raise hand, bisa langsung dibuka mic-nya atau juga bisa melalui chat. Dipersilakan. Kak Aulia, silakan Kak. Unmute. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ustaz cakap Allah akan beri kasih sayang pada orang yang beriman. Orang yang beriman ni tergolongan orang Islam ke seluruhnya? Jadi soalan Syarifah tadi, Allah berfirman dalam Al-Quran, dia akan sematkan sifat kasih sayang kepada orang-orang beriman. Dan bila dikata orang beriman, jangan ingat umat Muhammad saja. Orang beriman adalah zaman-zaman Nabi-Nabi mereka pun ada orang beriman. Malahan Allah berfirman yang ramai yang masuk syurga dahulu. Ramai dari orang-orang umat-umat yang dahulu. Sedikit umat kita. Ya, dalam Al-Quran Allah berfirman tak ada kekhawatiran bagi orang Muslim, orang Yahud, orang Nasarah dan ahli Sabi'in. Ya. Jadi bila kita orang beriman, kita jangan ingat umat Muhammad saja. Malahan yang banyak masuk syurga, yang pertama-tama adalah banyak dari umat-umat terdahulu. Kan? Jadi kita mesti ingat ni lah. Jadi bila Allah sematkan keimanan kepada hati orang yang beriman, yang Allah terima imannya, walaupun dia Nasara ke Yahud ke apa, bukan kita menentukan hukum kita. Allah yang menentukan siapa yang diterima. Maka kita Allah sematkan kasih sayang. Dan kita dapati banyak juga orang-orang yang dikatakan tidak beriman, tapi sifat kasih sayangnya ada. Itu Allah berfirman Al-Quran,
Ada kaum Yahudi, kamu sudah simpan wang, dia akan kembalikan. Ada yang tidak. Jadi kita tak boleh mengatakan orang beriman hanya pada zaman Rasulullah. Tak boleh. Ada zaman-zaman selepas itu pun ada orang beriman. Allah selitkan kasih sayang. Jadi masa diorang, zaman dioranglah orang-orang beriman, mereka bersifat kasih sayang. Zaman Nabi Musa, zaman Isa, Nabi Ibrahim, ada. Dari zaman Rasulullah pun begitu. Orang-orang yang beriman, Allah sematkan sifat kasih sayang dalam hati mereka. Adakah orang beriman ini khusus orang Islam? Kita tidak tahu. Dan kita tak mau menghukumkan. Ini terpulang bagi Allah Subhanahu wa taala, karena dalam Al-Quran dia berkata bagi orang Muslim, Nasar Yahudi dan Nasara dan Ali Sabiin. Kita tahu siapa Ali Sabiin. Kita tahu. Allah akan selitkan sifat kasih sayang. Jadi kalau kita tengok orang tak boleh bersifat kasih sayang terhadap sesama manusia, tidak kira agama, tidak kira bangsa, tidak ataupun haiwan atau pokok, dia tak ada sifat kasih sayang. Ini orang bukan orang beriman. Jadi kalau kita menghukum orang neraka, tidak suka orang masuk neraka, ini orang tak beriman. Orang yang beriman seperti Rasulullah sedih. Ya Allah, umat aku banyak lagi belum beriman. Ya Allah, macam mana ya Allah, sedih. Kalau boleh semua dia mau masukkan dalam surga, semua mau beriman. Kita pun. Kalau Allah beri kita peluang, maukah aku beri kamu satu peluang? Kamu boleh, kalau kamu mau, kau boleh bawa masuk kawan-kawan kamu yang kafir ke dalam surga. Kita nak buat tak? Kalau kita tak nak buat, inilah orang yang tak dikasih sayang. Kalau orang nak buat, semua masukkan. Dan satu jamaah dari Indonesia berkata, Ustaz, saya tak ada problem orang kafir masuk surga. Alhamdulillah. Kalau Allah nak masukkan, dia kasih kita peluang untuk bawa mereka masuk. Alhamdulillah. Terutama mu'alaf. Tentu dia akan bawa masuk mak bapak dia bukan Islam. Adik-beradik dia bukan Islam, dia akan bawa masuk. Sungguh gembira. Kan? Jadi orang yang beriman tu, orang yang tidak akan menghukum, malahan mendoakan dan memohon seperti Nabi Ibrahim AS, memohon semua zuriat dia, Allah masukkan dalam surga. Begitu juga kita bersifat kasih sayang walaupun dia bukan orang Islam. Itu saya punya jawapan. Ya, terima kasih Ustaz. Semoga terjawab ya pertanyaan dari Kak Anglia. Oke, ada lagi silakan yang mau bertanya. Ada? Oke, sambil menunggu saya coba bacakan Ustaz, ada yang masuk melalui chat dari Syuhaimi, Malaysia. Begini Ustaz, dan mereka berkata, kaulah Allah yang maha pemurah mengendaki, tentunya kami tidak menyembah malaikat itu. Sebenarnya mereka tidak mempunyai suatu pengetahuan pun mengenai kata-kata mereka yang demikian. Mereka hanyalah orang-orang yang berdusta. Itu tadi Az-Zukhruf ayat 20. Kemudian ayat 21-nya, pernahkah kami memberikan mereka sebelum Al-Quran ini sebuah kitab yang membenarkan dakwaan mereka? Lalu mereka berpegang teguh kepada kitab itu. Dan pertanyaannya, mohon penjelasan Ustadz tentang surah Az-Zukhruf ayat 20-21, terutama tentang alasan orang kafir seperti di ayat di atas Ustadz. Lebih kepada syariah. Kamu tanya orang syariah, ulama syariah. Bagi ahli sufi, inilah ayat yang Allah berfirman, hidup di dunia ini senda gurauan, main-main. Ini dia. Kan? Jadi dalam dunia ini yang baik pun dia jadikan, yang tak baik pun dia jadikan, dan itu buruk dan baik daripada dia. Dan juga dia yang mengilhamkan orang jadi jahat, dia yang mengilhamkan orang jadi baik. Tapi adakah kita mau jadi marah?
Tidak boleh, kita tidak wujud. Dan pelakon-pelakon itu pun tidak wujud. Inilah jadi senda gurau, main-main bagi dia. Jadi bagi orang yang faham, dia tahu Allah berkata begitu karena dia bersenda gurau. Senda gurau, main-main. Orang yang faham, orang yang tak faham, wah, ini ahli neraka, ini tak boleh maafkan, ini Allah dah boleh. Itu orang yang tidak faham, terutama mereka bukan ahli sufi, pandangan begitu. Kan? Jadi kalau awak nak senangkan hati bahawa orang ini akan dihukum ke apa, awak tanya ahli syariah, tentu punya. Oh, hukum, neraka, tentu punya. Ahli sufi tak. Inilah senda gurauan Allah. Bermain dengan diri dia yang halus itu. Dan penghabisan bagi kita, walaupun kita tidak menentukan, tapi kita menyatakan harapan semua masuk surga bisa ada, tapi kita serahkan kepada Allah. Tapi kita tidak akan menghukum mereka masuk neraka atau sesat. Itu statement jawaban. Ya, oke. Terima kasih Ustaz. Semoga terjawab yang jadi pertanyaan. Oke, ada lagi yang akan bertanya langsung? Silakan. Tadi ada raise hand tapi hilang lagi. Atau ini pertanyaan terakhir Ustaz, ada yang masuk melalui chat dari sahabat Indonesia Ustaz. Beliau malu tidak mau disebut namanya. Jadi saya bacakan aja pertanyaannya. Begini Ustaz, bahwa tidak semua hal yang diwajibkan kepada para nabi diwajibkan pula bagi umatnya. Dan tidak semua hal disunahkan kepada nabi disunahkan pula pada umatnya. Sebab taraf kenabian jelas berbeda dengan taraf umatnya. Pertanyaannya, apakah maksud kaidah tadi bahwa para nabi bisa berbicara mengenai neraka, sementara kita umatnya harus dengan hati-hati dalam hal membicarakan neraka? Mohon pencerahannya Ustaz. Itu masing-masing dengan tugas masing-masing. Kalau kamu jual obat, mesti jual obat lah. Cakap pasal jual obat. Jadi kamu tak apa tugasnya ya. Jadi Rasulullah tugasnya mula-mula sebelum dia dilantik jadi nabi, dia jadi salesman. Betul tak? Dia jadi salesman. Dia jadi penjual barang-barang istrinya sebelum dia nikah. Ya, dia bawa barang-barang Siti Khadijah dan jual. Dan karena kejujuran dia, Siti Khadijah tertarik dan menikah dengan dia. Yeah. Baru dia jadi nabi. Jadi masing-masing dengan tujuan yang Allah SWT beri, kamu tidak boleh elak. Kamu kalau pergi ke apa tu prison lah, penjara. Atau kamu pergi ke pusat narkoba, kamu tanya mereka, kamu mau jadi penagih sampai mati ya? Tentu mereka enggak mau, tapi saya cuba keluar bersih, tapi tak boleh tahan ketagihan itu balik semula. Bukan ketagihan, itu suratan itu. Takdir kamu sampai Allah berikan takdir jalan keluar kotak kamu sampai mati. Buat perkara itu. Seperti juga jenayah. Mereka buatkan sudah dituliskan begitu. Jadi nabi-nabi dituliskan begitu. Rasulullah tengok dia berdakwah sampai berdarah kaki, dilempar batu. Bahkan di muka giginya berdarah, pipinya berdarah di perang Uhud. Nabi Isa lain pula, pergi sana obat ke orang ini, obatkan orang itu, obatkan orang ini kan. Ada yang buta, ada yang bercelik. Dan Nabi Nuh lain pula, dia jadi apa? Pembuat kapal. Kan? Masing-masing punya tugas. Manusia pun masing-masing bertugas. Kan? Kadang-kali ada jadi polisi, custom, imigrasi, masing-masing tugas lah, masing-masing. Jadi apapun tugas yang diberi sama nabi ataupun manusia tetap dipikul. Cuma nabi itu maksum. Mana keampunannya? Allah memberi keampunan atas segala dosanya. Mereka tidak akan dihisap atas dosa-dosa mereka yang dibuat. Seperti Nabi Musa
membunuh. Seperti Nabi Khidir membunuh. Tidak dihisapkan. Maksum. Lain dari situ kena. Kalau ikut pandangan syariah dihisapkan. Dari pandang sufi kita tidak kata dihisapkan, tidak, kita pulangkan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi yang saya minta pada jemaah, jelaskan dalam mindah tu, apakah pertanyaan perkara yang dalam syariah. Jangan masukkan dalam ahli sufi. Bila kamu boleh nampak ni beza dengan jelas, kamu tidak akan keliru dengan soalan-soalan yang patut diberi pada syariah. Berkedudukan ahli sufi, kita berpandangan semua orang bersandarkan 99 kasih sayang Allah menunggu kita di belakang hari. Rasulullah berkata tak ada seorang pun kafir putus asa untuk masuk syurga, dan kita lihat rahmat dia mendahului kemurkaan dia. Maka kita serah pada dia perkara ini, pasal kita katakan kemungkinan semua masuk syurga tu ada. Jadi kita tidak mahu menetapkan. Dan apa semua yang berlaku ni semua mengikut kehendak dia. Kita akan ikut kitab Misyari sehingga hari kebangkitan. Inilah senda gurau main-main baginya. Dan kampung akhirat tu baik bagi kita semua. Itu hadiah dia untuk kita. Ini fahamkan ni pandangan ahli sufi. Ini soalan-soalan neraka, seksa, kasih pada kaum syariah. Mereka yang neraka sampai orang barat mentumah Allah, maki hamun Allah, maki hamun Rasulullah, maki hamun Al-Quran, maki hamun, takut ada syariah, Islamofobia. Kita nak ubahkan ni pandangan. Allah maha kasih sayang, maha lembut, tidak anyaya hambanya walau sebesar zarah. Kita mau ubah itu. Jadi kalau kamu nak tanya pasal syariah, tanya banyak syariah. Kita percaya Tuhan kita maha pengasih, maha penyayang, maha pelembut. Tidak anyaya, ya Allah firman, tidak anyaya hambanya walaupun sezara. Itu kita pegang. Tapi kalau kamu nak pegang Allah, menyiksa, itu kamu yang sukalah. Itu bagian syariah. Itu jawapan saya, cuma saya nak satu perkara nak tanya. Semasa kita seminar, ada seseorang bertanya, saya katakan bila kita dah masuk dalam alam barzakh, kita lupa. Kita punya memory tertinggal, kita tidak ingat lagi. Jadi ditimbulkan bagaimana Nabi-Nabi boleh ingat. Rasulullah boleh ingat. Nabi-Nabi boleh ingat semasa Isra berjumpa, bersalat bersama, boleh ingat. Pasal saya dah katakan daripada dulu, Nabi-Nabi tidak masuk alam barzakh. Mereka di langit-langit 1 hingga 7, di bumi-bumi di atas itu. Mereka di silent. Macam mereka turun. Semasa Isra bersalat di Masjidil Aqsa dengan Rasulullah, mereka tidak masuk alam barzakh. Memori mereka tetap ada. Malahan Nabi Isa tu masih hidup, belum mati tu, masih hidup ke atas, masih hidup, dia akan turun, masih hidup di bumi di atas itu. Jadi mereka boleh turun bila-bila masa mereka mau, kalau Allah izinkanlah. Itu saya menjawabkan dalam. Okey. Balik. Ya, terima kasih Ustaz. Oke, ada lagi yang mau bertanya? Silakan. Kalau tak ada, kita lanjut ke zikrullah seperti biasa. Ya, sekejap saya nak tengok satu perkara. Hari Sabtu depan berapa hari bulannya? Hari Sabtu depan berapa hari bulan? 26. 26 Maret. Kita flight dulu. Saya ingat insyaAllah 26 boleh lah. Pasal saya berangkat 27. Oh. 27 enggak habis. 27. Boleh, 26 boleh. Yang minggu depan insyaAllah ada lagi tazkirah. Muzakarah ya Ustaz itu ya? InsyaAllah ada.
Kalau tidak nanti dalam flight tak boleh. Saya 27, 26 bisa lah. Ya. Okey, minggu depan bisa. Ya. Baiklah, kita zikrullah. Ya. Ingat kita kita ingat Allah. Bagi mereka yang boleh aku ingat kau ingat aku, teruskan. Yang masa itu ingat dia, bawa tu memory Allah. Tidak serupa mengingat Allah. Jangan diejakan. Belakang fokus pada ingatan Allah itu. Dan kita istiqamah. Bismillah. Jemput. Ingat Allah. Fokus. Jangan kasih apa-apa masuk. Fokus. Dan bertahan. Istiqamah.
Sudah 5 menit, Ustaz. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah SWT. InsyaAllah minggu depan kita kalau seperti itu ada diizinkan kita menentu tentang jiwa, syarahan tentang jiwa. Baiklah, insyaAllah berjumpa lagi minggu depan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.